Caryl Edwards a dwi'n darlithydd harddwch yn Coleg Ceredigion. Gweithgareddau ni'n neud yn y coleg i trial helpu nhw dar iaith Cymraeg yw ni'n dueddol, dwi'n rhoi adborth nôl yn Cymraeg i'r rai sy'n iaith cyntaf Cymraeg. Ni'n dueddol o trial dysgu geiriau iddyn nhw i gweithio ar y dirbynfa fan hyn, i croesawu cleients mewn yn Cymraeg ac yn Saesneg. So ni'n rhoi bore da, prynawn da, croeso i Academy Stage, so maen nhw'n gallu ateb ffôn yn dwyieithog hefyd. A ni'n gwneud gweithgareddau yn y salon ble ni'n rhoi posteri lan dwyieithog ac hefyd mae gyd o gwaith dwi'n rhoi mas iddyn nhw yn dwyieithog fyd. Mae'n teision yn gwneud hyn, ble maen nhw'n elwau hyn, wel mae lot o myfyrwyr da ni ma sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae rai myfyrwyr da ni ma sy'n dod o'r Gwlad Pwyl a maen nhw wedi, sy'n hala fi werthu nawr, ond maen nhw wedi pigo lan geiriau fel da iawn a croeso bore da. A maen nhw'n meddwl bod yn eitha bwysig iddyn nhw pigo fel lan i ddod nôl i gweithio yn lefel 2 blwyddyn nesaf, ble bydden nhw'n goffo gweithio ar dirbynfa croesawu pobl mewn eto. Hefyd, dwi'n neud e'n eitha naturiol gyda myfyrwyr sy'n siarad Cymraeg yn iaith gyntaf ac wedyn mae rai sydd da fi sydd ddim yn pigo'r geiriau hyn lan ac mae di mynd yn bach o jyst rhywbeth maen nhw'n neud yn naturiol yn y dosbarth nawr. Adnoddau ni'n defnyddio, mae posteri ni gyn dwyieithog a mae'r Coleg Ceredigion maen nhw wedi gweud mae rai popeth fod yn dwyieithog. So mae posteri ni, mae teflenni gwaith yn dwyieithog, mae gwaith dwi'n cyffwrdd roi lan ar y PowerPoints yn dwyieithog i pob un. So mae'r myfyrwyr Cymraeg yn cael yr iaith hefyd ac y rai sydd ddim yn siarad Cymraeg. So ni'n gwneud popeth yn dwyieithog, posteri, termau allweddol yn dwyieithog ac hefyd ni'n trio cael pobl mewn o busnesu lleol i fynd mewn i siarad sut maen nhw wedi dechrau busnes a gweithio yn yr ardal sydd yn hybu'r busnesu ac i dod mewn ar Cymraeg achos mae lot o Cymraeg yn yr ardal hyn. Ni hefyd wedi cael pobl sy'n gweithio yn y maes colir gyda S4C Tynnopolis sydd yn mewn i siarad y myfyrwyr beth i gweithio yn y byd teledu ac hefyd ni wedi bod i lan i weld coleg newydd sydd yn Caerdydd a maen nhw'n yr un peth yn gwneud peth yn dwyieithog hefyd. Ers llynau, ni wedi dechrau gwneud cystadlaethau gyda'r Eisteddfod achos maen nhw wedi dod mewn ar adran i gwallt a harddwch nawr. So mae grŵp lefel 1 ni, athyn nhw lan llynau a nathon ni cael cynta a trydydd ac wedyn ni yn mynd lan Lenni hefyd. Mae un o'r lefel 1, y gwallt a harddwch, mae hi'n mynd trwyddo i Sir Fflint a mae hi'n gystadlu wrth nesaf. Ac hefyd, ni jyst wedi bod lan gyda'r Wales Hair and Beauty Show lan yn Caerdydd, ble nath o myfyrwyr ni wneud yn ffantastig. Nath un o'r lefel 1 ni cael cyntaf yn y blow dry ac wedyn nath merched lefel 2 cael trydydd ac ail yn y neilat fyd.